Čekaj, na kako si mi? Šta? Reci nešto za kameru za početak puta. Nešto za kameru za početak puta. Predstavite se. B-Boy Dran reprezent Isati Materina, reprezent Vodnjan, Mala Palestina, Ganci, Jaranci, Kuš. 10 pedera u kadi. Idemo 10 pedera, ovdje 5, dobro, 6. Adrian. Shout out to all my people, shout out. Ajde, come shot za... Ginger representing ITM crew and... Ginger, on je naš, on je sa mnom, Kuš. I sad on ide... Vi hodate, a? Mi, evo, čekaj, ne. Talk about Smegma. We love Smegma. Dick cheese. Jeste drkali prije puta ili pa... Jeste drkali prije puta ili planirate karat? Češ pomiriti? Evo, pomiriši. Da, ajde. Čekaj da imam. Malo ovdje je zaguštljivo. Ima previše energije. Anteo je malo više dignu, znači on nije drkao. Da, malo... Nije stigao. Leo, ti se zajebavaš. Skinny se. Ako si faca, napravi salto. Evo. Isuse. Šta ti ješ? Koja je ovo godina? Koja je to godina? Nemoj da skine majicu. Ovo ti je... Nemoj da skine gaće. 2009. godina, reprezent, zadnji boti u Njemačkoj. Išao drane. Nije ni plesao, nego se bacako po rukama. Ulazom šetam, vozi Mercedes. On vozi Mercedes. Ja imam cirkuskoj šatoru kraj Butija. Da. Butija. Zašto se Obi osjeća usamljeno? Pišem poruku, odjebi. Da je meni ovo rekao, Čemu ga su gledali? Rekao sam. Dobro, Šta sad? Ej, nemojte mi... Samo da se ne krenemo hvatat za guzice ko prošli put. Čekaj, što toga neće biti? Nismo to radili. Nismo udalje. Ne, to samo Španjolac i... B-Boy Mudalja i B-Boy Daniša reprezent Hrvatske. Je, da. Da, on je pravi Španjolac iz Meksika. B-Boy Ginger representing Italija. Mala Italija. Reprezent Hrvatske. Tako je, da. Imate li glazbenu želju? Da me vidi babo. Može. Da me vidi babo. Može. Ajmo. Ja pijem da A znam. nema, mogu na Jubi to. 5, 6... Dobro, sad je time pauza i nastavljamo uskoro. Vrat, ne. 5, 6, 7, 8... Da me vidi